Persediaan gula di Bulog Kalimantan Selatan mulai menipis, sementara itu dalam beberapa hari ini haraga gula pasir di pasaran Banjarmasin sudah dijual Rp14.500 sakilonya. Untuk mengatasi permasalahan ini, maka pihaknya meminta pada Kementerian Perdagangan untuk kada mengimpor gula. Persediaan gula di Bulog Kalimantan Selatan mulai menipis. Sementara itu, dalam beberapa hari ini haraga gula pasir di pasaran Banjarmasin sudah dijual Rp14.500 sakilonya. Dengan kelangkaan tersebut, dikhawatirkan haraga gula di banua ini akan semakin larang. Ketua Asosiasi Gula Bersatu Kalimantan Selatan Aftahudin, wayah ditakuni Prima TV kamarian Senin 20 Januari 2020 memadahakan, bila haraga gula di distributor di Kalimantan Selatan Rp12.600 sakilonya. Masih normalnya haraga gula pasir ini dikarenakan saling adanya komunikasi dengan Kepala Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan, Birhasani. Kemudian laporan tersebut diteruskan ke Dirjen Perdagangan Pusat wan Kementerian Perdagangan, sehingga haraga gula di tingkat distributor masih terbilang stabil. Ketua Koperasi Harum Manis Bersatu Banjarmasin ini pun mengakui bila haraga gula pasir yang didatangkan dari Jawa ke distributor di Kalimantan Selatan awalnya berada di kisaran Rp13.400, kemudian turun menjadi Rp12.600. Sedangkan di pasaran, haraganya Rp14.000 sampai Rp14.500 karena adanya ongkos angkut wan lainnya. Aftahudin menyatakan, haraga gula di distributor besar di Surabaya, Jawa Timur masih labil. Terbukti di baisukan hari haraga sekitar Rp11.700 sakilonya, namun kamarian harinya naik menjadi Rp12.100 sakilonya. Selaku pedagang nang peduli kepada warga di banua, maka pihaknya, ujar Aftahudin, selalu memberikan habar nang benar tentang haraga gula pasir nang ini, bukannya memberikan nang akhirnya bisa menimbulkan keresahan di tengah warga. Untuk mengatasi permasalahan ini, maka Aftahudin meminta pada Kementerian Perdagangan untuk kada mengimpor gula, namun memberikan penugasan atau gula penugasan, dikarenakan pabrik gula banyak di Indonesia, yaitu dengan mengelola gula kristal putih. Harusnya memberikan informasi-informasi yang valid, bukan membiarkan. Jadi dalam artian kita bukan membiarkan. Iya. Sebenarnya pengusaha itu semakin tinggi naiknya, semakin untung. Tapi kita tidak mau seperti itu. Iya. Jadi kita berusaha untuk bisa memberikan hal-hal yang terbaik. Kalau sarannya tadi apa, Bang? Kalau menurut saya sih, saya untuk posisi pada saat ini, kita tidak perlu impor. Ya. Nah, betul. Ya kan? Tetapi kita bisa, pemerintah, khususnya perdagangan, bisa memberikan satu solusi, Ya. yaitu penugasan. Kan ada gula penugasan. Kan pabrik kita banyak di sini. Nah, itu bisa mengolah gula kristal putih. Selama belum panen sampai bulan 5, itu pasti akan menjadi krisis. Belum lagi tahun belakang. Kalau bilang Pak Jokowi, kita tidak boleh impor. Ya kan? Kenapa harus impor? Karena gula penugasan kita ada. Ya. Itu sangat berarti sekali dan sangat membantu sekali dalam masyarakat kalau ada seperti gula penugasan. Menipisnya persediaan gula ini kada terlepas, ujar Aftahudin, sudah berakhirnya musim panen tebu pada bulan Juni lalu. Sedangkan di awal tahun 2020 ini masuk masa krisis. Namun Aftahudin memastikan bila persediaan gula di tempatnya masih ada sekitar 5.400 kilogram, sehingga masih bisa mencukupi untuk keperluan warga hingga 15 hari ke depan.